Urang tuo Mak Bentar maimbau. Iyo, urang tuo. Tapi sungguah pun nonton, sabuik namo cubo dalam lewat tampak ti, nanti tampak asok, jan bacakak, jan bacakak pangka kita, sampai pakai saluruah niniak mamak. Iyo, bana. Jadi, pandai, ado ulama, imam khatib, sudah banyak dari pemuka masyarakat, Bapak RW, RT, umumnyo urang kito, lalu urang kini, dia cuma berdua. Iyo, bana. Baru kita dapat kini, Mak. Bagaimana kini ko, silasiah jatuah badarai, jatuah di tanah kadataran. Kasiah Mak, kemudian tadi lah salasai, kini bakal ambo manitah. Baa Mak nitah? Sampai Kapalo Mudo. Iyolah. Mau buek Kapalo Mudo tantang tu, kan basuo di patang urang Kapalo Mudo. Iyo. Kok guno kaluang tantu pambuang, guno tobaik kalau yang padang. Iyo. Kok guno kamamak tantu mantu kamanakan. Lah iyo tu, Bang. Tapi di patai tadi, tinggi bukik nak urang janji, tampek bapacu anak kudo. Ado iduik kan tantu ganti-ganti. Sudah Kapalo Mudo lah, Kapalo Mudo pulo. Ndak ado, yang mamilai lama manurun. Sampai, Mak. Alah. Pandangan yang Mak tu sanang ati sajak kiro baru, Mak, kini ko ibarat mandari babak babun bungo, Mak, urang pagalak tu galok, basiko dari datang. Iyo, bana. Jadi, Kapalo Mudo, jadi, ini ambo dah bahas, ya. Nah, itu, Mak. Ado, disabuik awak tu, boleh kiro bapak tadi, kok kato kito undangan tigo tadi, kok ilang balibo nanti lah babubuan, ni lah maro. Baru kok kini rombongan ko, dek karano mancak basirih kutu, mangaik basirih tanun, mintak dak sorang sakali. Babuka bakacambah, pambila sipati ubi, pambuka pamambah, panyambang kato tadi, panyambang kato kini. Apolah kato kini nan basampaikan, Mak. Berarti kuncang dulu, di waktu paling tadi, juo disabuik maso dulu, tigo lembaga tadi. Partamo, sambah manyambah, nan kaduo, setia mambina, nan katigo, adaik basa-basi. Mano dikatokan adaik basa-basi, ka nan kuriak lewat tudi, nan sirah lewat sado. Nan baiak budi, nan indah baso. Baiak budi ka masuruah, indah baso ka narako. Bak indah baso ka narako, lah barokok di tadi, indak ka ambo, bak mak lah pulo. Baiak budi ka masuruah. Dek karano bakapek kaki, banyak tangan, nak buruang mata, masa bibia, ka ilang, mata pinang, ka tampa, sato mancari alai, satiko ka balai. Datang dalam tampek dalam carano. Carano batada tatapan di lingkuang arau bakuriang, di salo pinang ciek-ciek, di tadalo di tanah, di tanah dalam caciang, caciang, ka dapan kito basamo. Iyo, bana. Cara tu puncak di kuto nyo. Siriah cabiak pinang di atas, putih carano buka siriah cabiak pinang di atas, sadang kali santai dulu. Di muso ka dapan di pinang salo dua. Ado manik saparibuang, sari sakarago, kawin di kampung, kalek tinggal di karukan, manirah dua-dua. Masa isi ambo soko surang aja sakapua lok bana. Kandak buliah kita luruskan, Mak. Alah, sampai Kapalo Mudo. Iyo. Mau nak buek Kapalo Mudo tantang tu lah baluang, ambo jalan salalu lah bakanaan janjang. Labuah saluang Kapalo Mudo lalu janjang naiak, takana Kapalo Mudo naiak. Iyo. Lah sampai nyo Kapalo Mudo adat niaik jo mukasuik. Ma adat niaik jo mukasuik Kapalo Mudo nan tantang tu namuah basuo papatah mangatoan. Papatah mangatoan namuah talatak kuciang dulu tigo kumparan lalu. Iyo. Dulu adaik nan dahulu tigo lembago nan tajadi. Nan partamo baso jo basi, kaduo siriah jo pinang, katigo sambah. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik di mulu manu. Iyo. Tabilang di dalam kato, budi baiak kuciang lamo ini. Kok nan kuriak namonyo nan tinggi, nan merah iyolah sado. Kok nan baiak iyolah budi, nan endah iyolah baso. Baiak budi karano okok, endah baso karano siriah, si tenah kato disambahan. Iyo. Mau pun Kapalo Mudo lah, dikahandakan kami mamakan siriah sakapua sarang labiah, sakapua elok bana, basa surang, basa partamo. Iyo. Betul. Iyo. Ah, kini betul lah Kapalo Mudo. Antara labo nan datang namuah. Kok ateh di bana di layie, kok kato lakeh bajawab, rundiang lakeh bapulang. Kandak lakeh bagiah, pintak lakeh balakuan. Siriah lakeh bacabiak jo mauluang jo mamakan. Bila cara di kito nan basamo, nah, baiyo lah, ambo tolong nunggu Kapalo Mudo, baa. Sampai, Mak. Lalu. Kalau pasan baso, tu Mak, tu, Mak, kini ko lah bana kato basabuik, lalu jalan batampuah, cupak katakan, siang dari mati, kini tengah pasan baso. Insya Allah, Mak, menunggu, ambo. Nah, siapa tu? Oke. Oh, Kapalo Mudo. Ambo. Tadi ambo janji sini, ambo lah mandapek. Iyo. Mau buek ketek lawan suara, kadang lawan mupakaik, tu lah sampai batanyo. Panjang patanyoan ambo, Kapalo Mudo. Lah bulek lo aia ka pambuluah, lah tajun aia ka pamatang, lah bateba di tangah sawah. Kok bulek, lah bulek digolek, pecah bulek lah layangan. Kato ka manjawab, undiang ka mambulangan, siriah nan ka mamakan jo mamasan, katumpah jo ka badirian ambo, Kapalo Mudo. Ka baa Kapalo Mudo tu? Sampai, Mak. Mandanga nan amak tadi tu, bana kato basabuik, lalu di jalan batampuah, cupak tatagak misi nan takana batukek, nilai pandang pasang nilai so. Disabuik lo, awak tu baratian batampuah lewat tadi kan iyo. Ambo batanyo kabake amak. Baru kalau amak tadi kato, babawo bajalan bayo mula mancari bulek, mancari bulek pecah layang. Lah kini ko bulek lah dapek golong, pecah lah dapek layangan. Lah bulek iyo ka pambuluah, lah bulek kato urang pakai. Akhirnyo kini ko, datang urang kato ko, amak tu ka malangkah itu. Indak ado bajalan tu, tanyo babaliak padang itu, akhirnyo badalih urang sakarang, sakarang tukang mak. Sia nan mangarik, sia nan mamaek, sia nan malakuak, sia nan manabang. Tadi amak bajanji, kini amak lo pulang baliak. Pucuak tibo lah tibo, mak, semua di dalam urang tangan. Sampai balum, Dok? Iyolah. Mau kurik kapalo mudo tantang itu, pangalak jago lalu, panyuko dek datang. Paluang labuah ka lalu, bakana janjang ka naiak, labuah taluang. Duo janjang takana ambo naiak. Lah babulihan ambo manengok jo mamakan. Iyo. Jadi, kini ko itulah kapalo mudo. Kok ati bana lalai, kato lakeh bajawab, Undiang lakeh bapulangan, kandak lakeh bagiah, pinta lakeh balakuan, siriah lakeh bamasakan. Tapi dek ambo kini ko sikia manjalani untuang manyudahi. Iyo. Kami jo kanyuik, tagamang jo kajatuah. Kok ati bana lalai kan iyo. Tapi kini ko kapalo mudo ibarat kito mambali kabau di pakandangan kapalo mudo. Kok kabau ka didabiah, namo tantu ditengok. Kok kayu ka dipotong, namo tengok bisa dabiah. Apa tengok dulu, iyo kapalo mudo ka bawah. Sato, nah. Mandanga amak tu sanang nanti sajo, kiro baru pun indak kandak di kabagian puncak, apalagi cuma bagayo manasikan urang bali taranak di pakandangan. Tantu tanah ka dipakai jadi aturan tantang pusat, tanah ka dipakai jadi aturan tantang raja. Nah, macam ni si Amor, kan betul? Iyo. Dan yang betul, Pak, insya Allah, mah, balapangan jalan betul lalu, lagi nginang kene, insya Allah. Cuma mulai tentu setiap jalan untung, mulai agak sebayo. Kalau nan namo dek kito di rantau, tantu banyak nan jauah turun ampia, banyak nan indak paduli lai. Indak tatapi namo indak cubo digala dek ko tantang urang limo dunsanak, satiok mintak di rumah, di rumah, mintak di rumah. Sampai balum doh? Iyolah. Mau poin kapalo mudo baluang ajo tantang itu. Iyo kan tatapi sitia lo kapalo mudo manyalah untuak manyudah. Iyo. Sampai kami tagamang ka itu ah. Iyo. Mau poin tu di parantauan banyak nan kurang bodoh nan lai, kan itu. Iyo. Kok ado, kok nan kurang, Satiok babilai lama basauik, cukuik bapa, patai basokong. Kan bantuan dah nyo. Iyo. Anu, tampan ka balum do. Kalau apo tu kajadian di dulu ko. Salah, Mak. Ha. Jadi, yo. Ha, yo. Tengok sia balum dulu, ah. Oke. Tangah dari lingkuang adaik di Pusako. Ya. Maka urang satu mamporbankan dengan pasambahan masih dia. Anam bilang, kata Tuhan tu. Ya. Jadi, dia pada dia, dia manamo dia utang. Ya. Tampuak sarupo kuku balam, manggagang bangun di sana. Urang yang urang batuo, buah, urang tanya. Jadi, pihak kalau pinang, pinang manamo pinang kulit, pinang duduak, pinang duo, pinang malampek, indak urang nan mananam, inyo tumbuah sandiri. Tumbuah tanah basa, gadang gadang kero, tinggi alam-alam. Yo. Bagi tibo manjek, nan mungkin tibo ringan. Bagi gadang datuak, nan mungkin tibo rumah. Manuruik adaik nan dulu. Diambiak salah gadang juo, tantu lauik jatuah ka lauik Amirullah, manamo lauik Amirullah. Jatuah ka bumi Amirullah, namo yang tuo, pamatuan, kapalo mudo sampai kini. Yo. Tadi pihak pado Kadang, kadang banamo galang intan, beda bambai, sesuai kaki limo, kapuli bagameh, di pali di jari manih, di paduli di tangan, tingga laki baru bibia, tadi tingga di lingkungan. Iyo. Jadi, tiap pada santo, santo banamo santo manih, di bibia rumah tanah. Sai sapanjang tadi, di rambut dengan parahan dengan pati tantan, santo panjang jalan. Sadangkan dia lah, mereka pakat, bau dia lengah koto. Sainggo iko nan ado dalam carano, untuak kapabatuan di kapalo mudo. Yo. Jadi, tiap pada caranonyo perak nan datang dari Banda. Baukia bamego-mego, bakada batu sampai. Kareh tamang beto di ateh ni, iyekan sawah di alai, mudiakkan sawah di ulu, manajih di pampang. Iyo. Baiak pun banyak pilihan galai, barapak bana pinang. Sakadar iko nan ado dalam carano, untuak pamasuakan ka kapalo mudo. Iyo. Mau tuan di sini, pimpin pimpinan singgah ka kampuang ka pangkalan. Cabiaklah siriah pinang kami, lalu dibuek dimakan. Kan itu pandak mudo tadi. Bana. Nah, kini batua kapalo mudo. Kok api adaik pakai gelang, garak batapok ka buek. Kok ateh pada ari lahia, siriah urang mudo nan tatak di tatangah, nan di lingkuang adaik di pusako. Tigo wajah di kanduang Palondong. Nan partamo, masak dicabiak dimakan. Nan kaduo, masak di batang, jatuah manguniang sulalonyo, masak tu dah namuah. Nan katigo, jo mupakai, indak dimakan, buang dimakan. Kok tabao dek kami salasai ka baa di kapalo. Sekian. Sampai, Mak. Mandanga dek Amak tadi tu, sanang ati sajo, kiro bana kato basabuik dulu jalan batampuah, cupak tatagak misiang, tatagak sikit, namuah panjang pasang, gitu. Baru kutiko sabuik awal tu, boleh kiro lah tempo jalan tadi, Mak, nak mancaliak siriah dulu. Baru kutiko sabananyo pancaliak niniak mamak tadi, Mak, iyo lai siriah tu, iyo lai, nak siriah, mudah-mudahan macam tu. Baliak kini Amak manuruik tadi, dasak kaba tantang masak siriah. Masak siriah ko, urang manuruik ado nan satu, ado nan duo, ado nan tigo. Baru masak nan partamo, masak jatuah, masak nan mano, jatuah nan lalu, tu bulu ni masak, ado namo. Baru masak nan kaduo, siriah cabiak, pinang digatal, sadang dibaliak, satu duo. Iyo masuak dalam pang, banyak sadonyo. Abih manih sapa lubang, sayua sapa dado, sayua naiak kangkong, kalek tingga di kangkong, manih lari dia. Makan siriah bana namo tu. Baru masak nan katigo, siriah lah cabiak, pinang lah digatal, sadang dibaliak. Jangan kini kanan, macam buliah, siriah pincang, masak di ponjang siriah, bang. Baru pulo niniak mamak kini ko, ko ibarat jalan basumpang tubuah, namo batatampuah, salah satu dek ko baa, kalau tu jamak tadi. Jalan tu jamak tadi, tanyo baliak pada baluku, lamak asal ikandak dek kabaja, tu tak gapo nak. Baca masalah ka rumah, Mak. Apa yang belum dong? Iyolah. Aku nak bacari dek kapalo mudo, tanyo lah baliak, jawab nan baluku, asal kaco dek kabajawab, asal udiang dek kapulangan. Asal dikandak dek kabakia, asal disiriah dek kamasak, dek kamakan, baa tabao dek kami, batarimo suko ka Ramadan. Bana. Alah masak, sia palo mudo, dah makan, pun makan lah. Masak, sia palo mudo yang mapakai. Oke, kita rumah. Ya. Nah, ini tu lah, kalau kada lah bagian tu, kita ampun, alhamdulillah lah bagian. Ini amak tu dah bawa ya. Tapi sebelum kena bawa, kita supaya sebelum tersebut tadi dua. Baru kita berbuat ini, kita dalam mantu, ada sekali putih, manggil dari sekali putih, minta ada salam sekali. Batukuak ka tambah, baucik ka tambah, batukuak ka tambah, panambah ka tambah tadi, panambah pulo ka tambah tadi. Jikok sabi cuma panjang jikok nampek tadi, lamo dari bawah mati, dari bawah dia, lamo lo. Aku lah kata nan kini nama sampai. Jikok sabi namonyo kok adaik turun di darek, di darek turun ka rantau, di rantau turun ka niniak, di niniak turun ka mamak, di mamak turun ka makan, paling tigo suku, lamo suku urang Melayu. Baru tigo suku tu, dari dulu abang nama pakaro. Baru tigo nama pakaro tu salah satu tetap pun nak kamanakan kami di rumah tu. Ya, kalau ada dua, dua suku, ati hari baganti minggu, ati minggu baganti bulan, dua bulan baganti tahun, lah kasih kereta malam, ya. Ya, barakaik matah bunga, barakaik kaluarga guru, pintak sadang ka budak kapalo Allah, kandak sadang ka baju, rupo lagi saranak dunia. Dicaliak ka rumah, dipandang ka rupo, rupo anak ko surang parampuan. Sari lahia, sari banamo, banamo anak ko Rona Resi. Rona Resi, anak dek Sutan Doni Agusman, kamanakan dek mamak. Bana ko tadi, tanya-tanya dari badan, tanya-tanya tinggi, dari subang tu dalam jauh-jauh. Ko sakik nak cari nabi, ko dalam cari penyembuh, sini tak kurang di kapalo. Baru tu kini ko di bulan-bulan baru, tentang batal, ko nak kalau umur lebih kurang 22 tahun. Baru kena nak lagi umur lebih kurang 22 tahun, tentu, tu kaji dari, tentu dia sekai, nak sekai orang muda, barang, minum kacang. Kalau kacang tu buat tiga hari, Boleh, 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 tapi di jangka di jalan. Mako, sabananyo amak tadi bacakiak nak ditanya juga, kalau nak ditanya niniak mamak. Mako, sawu, pokoknyo dalam pandang bulan tiga kami pandang ini. Disawu lah niniak mamak cakiak dan padai. Kami ulama tu bangkatan suka malam sarato sumando. Mamanfaatkan poin yang pendek, manfaatkan sawu nan baik. Sekian, Mak. Sampai belum, dong? Ya. Ini mah tulak balum, Dok. Ya. Mau buek tadi kandak lah bagian, mintak lah kalakuan, ko tantang siriah namonyo, ko iye lah bagian, mau mungkin lah bagian baulu. Ya. Mau buek kapalo mudo, bapucuak bakacambah badulai daun ubi. Ya. Batukuak batambah lai daun pinang. Ah, kena ado kapalo mudo nan tadi. Jadi, artinyo bana, malam kami batang jamaah, lalu cakalo barasiah. Mato tanido binti tibo di kunjuang nan tunyo ilang, di lanak nan tunyo lupo. Namun di ati takana duo. Ah, takana di ati indak mamasang niaik. Mau kue mamasang niaik tantang itu di lakabang batang palatak di kuduang sapulo jari. Ya. Barakaik doa jo mintak mangko malah ka mambari. Lah lai anak pado niniak, sari lahia, sari banamo. Jan jadi bodoh. Rona Resi. Ah, Rona Resi. Mau kue tantang itu namonyo kok ketek namonyo lah, di tonek-tonek nan jo gadang kok auih, lah diagiah-agiah kok sakik, lah diagiah ubek, badan batambah gadang juo. Mau kue lah, kini ko lah, Kok tinggi lah manyurak paga, kok gadang lah mambang pintu. Lah pasti pulang ka rumah, kan batua? Yo. Itu nan baampek sayok nan landai, malantuang pawa nan lamak. Yo. Nan kocang lah dibalian, tumbang nan galang, bacikik lah ameh nan balampih. Yo. Diketek kini lah gadang, kini lah manjadi lo nan gadih. Nan lah kok pancang lah mulai lah pasti kito agiah junjuangan. Yo. Itu nan baampek sayok nan landai, malantuang pawa nan lamak, nan mancari jodoh, sanak kamanakan itu. Yo. Itu nan bakambang kapado kami. Nah, kini batua lah kapalo mudo. Moti manari lagi, eh. Kandak kapalo mudo tu bagian capek, pecak lah bagian kalakuan. Tapi, hanyo ado tu tapi kapalo mudo. Ya. Ma tauan ko ado niaik tawuang namo, eh. Ado nasihat lagi anak ko si anu tu ditarimo urang. Kalau ndak ado lo kapalo mudo, ah, kito ko samo ngapi ayam tu urang. Tapi ado dia mamak ko binatang. Nagani, lalu takut namo. Kok ndak ado namo, eh. Nah, niaik tawuang tu kabar, kalau indak, samo kito cari kapalo mudo. Ya. Sabar, Mak. Nah. Ah, manangah ka Mak tu, sanang mananti sajo itu. Walaupun Mak iko dak tahu, bukan balik pada Mak iko lah. Karena kini ko, sabalun kandak karajo pun tak apa-apa, tapi Mak iko tidak dalam rezeki. Artinya kini ko, kok ado nak ko batunang, ko batunang, kok ado barang bakapikak, balum tarang balisnya, balum tentu. Lah, ini memang dak ado nak ko batunang, ko batunang, dak ado barang bakapikak, Mak. Cuman ado ni dia lah, jaro nan ka buliah, sajo nan ka buliah, Mak. Lah, tarangkan, kaki, seperti abang dua, lah, batanyo, nak ka manakan urang. Nan tasanang ko namo Janus, anak dari Sutan Kaban, kamanakan dari mamak. Bara tapi itu, kalau sabab nama sama mamak, sasuai sudi kalau tuang sabab dari buku. Aturan kini ko, ari lah kabeh, kaduo lah kacang lah ratu suci, anak kota masa itu. Bang tentang kapayan kami ka tutup. Kalau kau nama mago, kau siko kan panjang, katarik kan panjang dia. Salah satu niniak mamak lai agiah pado maso itu. Baa niniak mamak maagiah pado nan kini, latakan di padang nan sanang. Di bukik dapek angin, di bawah dapek aia, urang tuo ndak baraja, mulai ndak bakito, sakian dah, Mak. Sampai kapalo mudo. Iyo, Mak. Mau poin kapalo mudo tantang itu, sapanjang patanyaan ambo jako. Alah basiangan, lah pagi, lah batalang, lah babulan. Iyo. Mau poin.